Ini dia penyebab suara berisik pada mobil saat lepas kopling, sedangkan saat injak kopling dia malah nggak bunyi. Kemudian bearing ini penyebab suara berisik saat injak kopling, saat lepas kopling dia malah nggak bunyi. Ini dia juga kampas koplingnya, udah mulai habis. Kelihatan banget tuh garis penyekat, udah nggak dalam lagi. Kata gue mah mending ganti aja guys, daripada brodol di jalan.